Ayo. Ayo, tarek, Pande, tarek. Saduo muko nak tadi nampak, Nek. Dah lah, ya, ya. Tarek, Pande. Ayo, Pande, ayo, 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 Pande. Pande, Pande, Pande. Ayo, Pande. Semangat, Pande, semangat. Kamu masuk TV. Buat, Dek. Masuk TV, Pande. Ah, lah 1-0 lo. Ulang liak sakali lai. Salinyo duo ronde ge, sinyak duo lai, Dek. Simen 51, duo kabung. Tanding panco antara Perdi Ganteng dan Sultan Tampan. Tampan dan Ganteng. Kita menyiap-siapkan. Inilah Perdi dengan jurusan pusaran angin. Melawan tembakan solar. Tembakan solar dan pusaran angin jurusnya masing-masing. Mulai, satu, dua, tiga. Dah iyo, kuat ni. Ah, iyo lainnya. Buat apa? Oh, iyo, lai Perdi. Gerok dah tu. Gerok dah tu. Iya. Muko Perdi mano? Perdi jadi rame. Kenapa? Kayaknya kalau ni, orang nggak rame dah. Preman. Kita golak, Per. Golak sini. Gantung, gantung, gantung deh. Kuat lah, Per. Best ni, koi. Ada bener brembes kau, eh. Eh, mantan samurai, eh, geng samurai. Oh, gang, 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 Jun. Ah, dari sebut tu lah. Eh, dari gang deh. Rame. Ni macam, jangan, jangan, jangan. Perdi lu makan lah, Rak. Lu makan lah, Perdi. Pai makan lu. Eh, kalah, Perdi. Akhirnya, Perdi Ganteng tumbang oleh Sultan.